Arkadaşlar, benim ismim Mustafa. Şimdi size kuluçka makinemin çıkım zamanını göstereceğim. Birinci videomda size kuluçka makinemi tanıtmıştım. Şimdi ikinci videomda çıkım zamanı geldi. Gördüğünüz gibi bir çıkımımız oldu. Şu an elimize bir civcivimiz var. Diğeri de yolda çıkmak üzere. Gördüğünüz gibi yumurtayı kırmış. Şu an 35.7. Ben şey yaptım demin. Kapağını açtım. Kontrol için. Evet, şimdi size kuluçka makinemi göstereyim. Ve civcivleri. Evet, kapağını açıyorum. Hemen şu civcivden başlayalım. Şu an çıkıyor. Az kaldı. Gayret çıkacak. Çıkacak. Gördüğünüz gibi şurada da bir civcivimiz var. Alt tarafa düşmüş. Kuruyor şu an. Gördüğünüz gibi bir çıkım. Şu da ikinci olacak. Bu kaz yumurtası var, 30 gün daha 10 gün daha bekleyecek o. Onun zamanı çok. Ondan size tavukları göstereyim direkt. Makinamı kapatayım. 35 nokta soğudu iyicene. Şu fanın kablosunu çekelim, ısınsın. Bir dakika arkadaşlar. Evet, fanın kablosunu çektim. Fan duracak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki de su. Nem için. Çıkım zamanlarında suyu biraz bol koyun. Yumurtalar çabuk kırılsın. Yani kırabilsin hayvan. Evet, şu boş temin çıkanı. Temin çıkmıştı. Onun boş şeyi, yumurta kabuğu. İnşallah diğerleri de çıkar arkadaşlar. Evet, gittikçe ısınıyor. 36 oldu. Evet. 37.5'e kadar öyle gidecek işte. Termostat falan var. Malzemelerini kısaca anlatayım size. Termostat var. Bunu internetten, Google'dan kuluçka sepeti yazdığınızda Google'a bir site çıkacak. Oradan sipariş edebilirsiniz. Kapıda ödeme veya kredi kartı geliyor. Burada duyular, ampuller var. Yanlarına sıcak silikon sıktım, kapattım. Burada bir dakika, neredeydi onlar? Evet, şurada tam gözüküyormuş. Evet, şurada bir delik var. Şurada da bir delik var. Bunlar şey yapıyor. Nemin içeride su damlacıklarının yumurtaların üstüne düşmemesini sağlıyor. Evet. Civcivler şu üst tabakada kırılıyor. Ondan sonra alt tarafa düşüyorlar. O alt taraf gördüğünüz gibi. Evet, kapandı. 37.5 oldu. Evet, 37.5 şu an. Fanın kablosunu çıkardığımdan böyle oluyor arkadaşlar. Birazdan kendine gelecek, sabitleyecek. Şimdi 38'e bile çıkacak. Ya böyle fanın kablosunu çekince fan ısıyı dağıttığı için ondan 37.5'te kolay sabitliyor. Ama fanın kablosunu çektiğinizde 38-39 çıkıyor baya. Şimdi bu kendi kendine sabitleyecek. Fanın ayarına göre. Evet arkadaşlar. Civciv nerede? Bakalım şöyle. Aha, civciv orada. Ama siz göremezsiniz, kafesin içine sokmam lazım. Evet. Çıkım zamanı bu kadar. 37.7. Birazdan düşecek. Düştü mü tekrar açacak. 35'e sabitleyin. Bu termostatlar diğerleri gibi zor değil. Set tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 37.5 oluyor. O zaten kendi kendine ayarlıyor. Siz sadece şu bağlantılarını yapın yeter. Onu da diğer videomda anlatmıştım. Nasıl bağlanıyor, onların hepsini anlatmıştım diğer videomda. Fanla ilgili şeyleri de anlattım. Evet, 37.4'te açıyor. 37.5'te kapatıyor. Yani 37.5'te kapatınca zaten o 37.6'ya çıkıyor. 6'dan sonra 35'e iniyor. 34'te tekrar açıyor. Gene 35, 36'ya çıkıyor. 36'dan gene şey yapıyor. Bu kadar arkadaşlar. Göz gibi şurada civciv çıkıyor. Az bir şey kırdı orayı. 1 saate 2 saate o da çıkacak. Belki yarım saat bile sürmez. Yani 1 saat dediğimde. Evet arkadaşlar, şu an bu kadar. Yalnız
Şunu biraz aralık bırakacağım. Kapağını. Saklama kabından. Saklama kabının biraz açık bırakayım ki civcivler nefes alabilsin. İçeride şey olmasın. Şöyle az bir şey. Bunun arasına bir şey sıkıştıralım ya. Böyle de olmaz. Yani şurada adaptör varmış. Adaptörün fiş kısmını takayım. Sopa olsaydı daha güzel olurdu. Heh. Bu kadar yeter. Şöyle biraz şöyle. Bu kadar olursa komple gider. Şunu açalım. Arkadaşlar kamerayı şuraya üstüne koyayım. Hem siz de şuradan civcivi izleyebilirsiniz. Bir dakika. Kamera şöyle kalsın. Ben 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Sizi beklettim biraz. Özür dilerim. Şöyle bir plastik bir şey buldum. Onu tıkayım buraya. Plastik iyi. Evet şimdi böyle oldu mu ısı kaybı biraz fazla olacak ama yani ben şimdi şey yapmaya çalışıyorum. Termostatın bu dereceyi sabit tutabilecek mi onu denemeye çalışıyorum. Evet açtı. Bakalım daha çok düşerse çok kötü olur. 37.3. Oo kötü oldu. Ya da zırt mı taşacak öyle bir şey de olabilir. Ya bunu kapatacağım ya da çok açacak. Açıp kapatacak habire. Ya da arkadaşlar aralık bırakmanıza gerek yok. Bunu da daha önceki bilgilerini anladım. Kapağı komple açın. İçerideki pis havanın hepsi çıksın. Komple. Açın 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 açın. Bütün hava çıktıktan sonra tekrar kapatın. Tamam içeriye hem temiz hava doldu. Derece düşsün o kendi kendine sabitleyecek arkadaşlar. Benim videom bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.